Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang munyi ku aku ba ngelama tu aku enda ngelebu bala kita ke bisi duduk deruai. Sagi agi bisi peluang aku endang tetap datai merindang kita laban aku siku ari orang ke rindu meda orang bisi begelumu ba ruai aku dia lalu rindu mega enti orang tak mayuh datai betunga. Lebih agi enti betunga enggau aku sigi rindu aku. Laban endang sigi ka becerita, ka berandau enggau orang ari nya aku tetap ngenataika pengerindu ngagai kita ngambika bisi orang bukai ke rampit rindu ke cherita tuai baka utai ke digaga aku tu. Ngambi enti nadai pengerindu tua enda nemu bekeni ku jalai ngenatai ke cherita iya enggai nyadi udah udah tua baka nya aja deh. Ari nya ngena pengerindu ke bisi ba tua tentang cherita uhh ulih ga tua ngadu ke iya mimit mimit. Kelimpah ari jalai ke diberi orang. Nya ari pengerindu magang. Uhh nya kebuah aku ukai semina becherita ke kita aja. Udah tu abis cherita munyi ku aku madah kita ngelama tu mah ku sigi enda berubah ari suba datai ke diatu. Da pasang ku baru tu lagi. Laban aku ka ninga utai ke dicherita ka aku betul ke enda. Jalai iya nya chara aku ngenatai ke iya uhh nya utai ke selalu dinga aku. Nyadi enti bisi kurang kitai nyulih ngubah mimit taja penda mayuh ubah dik ari siti mimit ari siti mimit. Baka terubah aku becerita suba amat aku mending ke apan ka pepedih pala laban nyau kelalu laju sayau. Cerita nyau manah manah iya ke dikenatai ka aku suba tang ma jalai aku ngenatai ka ngagai kita nyau kelalu laju pedih pending ninga ka. Nya kebuah ngena chara tu kira nyamai agi didinga nenek agi. Utai ke dipadah ketua. Taja pan lubah nadai mayuh isi cherita deka datai tang iya mayuh ditemu tua iya ngena chara lubah. Pia kita kaban anang irau kita. Nyadi peninga penatai aku ke pagi tu. Ka nampung ke kita cherita Kalong ba tusun kedua. Nyadi tusun kesatu cherita tu leka ka aku naka bala sida Bundung serumah begulai enggau orang rumah Ugap orang rumah Jilum. Kenu ko cherita tu sida ke rumpas nurun ngayau. Nyadi penurun sida tu nyau udah nyampau enda sida ninggal ke rumah. Dia meh sida lalu tepeda ke Kalong bisi dulu ari sida iya ka enggau ngayau. Nyadi ke bendar iya Kalong tu sigi enda dibai suba. Ukai ketegal sida enggai begulai enggau Kalong laban kasih ke iya agi mit umur baru 14 tauka 15 lebih kurang baka nya. Empai nentu nemu reti utai ke enggau ngayau mulau. Enggai ke bulih penusah ari nya sida enggai ngemai. Tang meh nama utai ke nyadi, Kalong nyu belalai nurun dulu ari sida iya. Laban iya nemu timpuh orang nya orang nya nurun pagi nya deh. Nya. Nya iya. Uji enti enda temu timpuh enda iya nurun pelaba ka aku ati Kalong tu tak enda nemu aku. Bekeni ku iya tak mutus endal tau teka enggau orang ngayau. umur agi biak baka iya nya. Nyadi sida ke nurun nadai mayuh jako laban angka nya bisi mali meh enti kitai orang ka enggau dasuh kitai nikal enda tau pengawa nya lebih agi tu nya ngayun seput tu ngayau nyadi tak dibai sida iya aja. Kenu ko sida ke engka bala sida ke dia endang semampai baum magang laban kalong nya ke udah enggau ngemai nyaga kalong. Nyadi enti sema bisi utai ke balat enda peda kitai, kitai bela begulai begempung nyaga kalong tu laban kasih ke iya dipelaba ka apai indai enda nemu iya nurun tu. Tu empa peneka iya begulai enggau kitai kebuah iya tak berani mutus ati enggau kitai nurun ngayau taja penemu diri nadai penemu dia. Pia deh ko bala sida ke begulai enggau nya dia. Kenu ko nya nyadi setuju magang bela ka bejaga ke kalong. Laban kebuah baka nya apai indai kalong tu enggau kalong tu empu endang chukup manah orang kena chukup dipebasa ke nya ba rumah nya. Nyadi pia mega apai indai kalong tu maya bumai semua nadai nemu jai enggau orang. Utai ke dempa baka nya turun enda nipu orang enda ngerakal orang taja pia tuai rumah apai apai iya nya bundung deh. Nyo nama tang ngayau meh sida iya bejalai kenu ko cherita terpajak ka aja enda nemu kini ke tunga tu terpajak ka aja laban ke enggai enda. Baka orang bukai. Nya kebuah enggai enda ngayau. Nyadi ke baka orang bukai kenu ko sida tu enggai enda sebaka enggau orang ke rumah awan. Nyadi orang rumah awan nya nadai ke nya bangat jauh ari sida enti bejalai kira bisi bejalai menua tauka meniga hari datai ba rumah awan. Nyadi orang nya endang sigi berita magang bala sida awan, sida isup, sida jali, sida kubung. Kenu ko enda nemu enda bulih pala enti ngayau. Pama ga sida awan tu. Awan nya meh nyadi ketuai kayau. Nyadi sida tu nadai kala begulai enggau orang rumah Bundung, rumah Ugap enggau rumah Jilum tu enti ngayau. Bisi raban iya empu. Mayuh ga bala sida awan. Tang meh laban awan tu nyadi ketuai sida iya, nyu iya ke tampak agi. Nadai nadai begulai enggau orang nya sida tu tadi kediri aja. Nyadi sida iya lalu besemaya deka ngibun kalung ngacha ke nya selamat enggau sida iya datai ke pulai. Nyadi ambih utai ditanya ba kalung apai indai dek nemu dek enggau semua nadai sigi enda madah. Ambih nya deh tusi. Baka ni ku dek ngena sirat tu deh nama dek bisi minta ba apai indai dek nadai aku sigi enda madah. Duku tu deh enda meh tak ambi aku aja. Enti ku minta sigi enda dasuh sida iya ke. Pia deh ku Kalong nyadi nyamai agi aku tak begeto meh taban ka aja sida enggai ngasuh. Aku enda ulih enggau kita enti ku madah ka apai aku. Nyampau meh nya ka ngasuh. Pia deh ko Kalong bejako enggau bala sida nyaru dia. Kenu ko. Nyo nama deh pama ati nembiak pia deh ko sida iya. Umur kemaya tu kitai empai enggau orang anang nyebut jako ngayau. Begau orang ke munsuh enggau orang rari kitai. Nyadi Kalong tu kitai ngayau belalai ka enggau nurun tak berani ari mit. Eeh pia deh ko bala ke bukai enggai nyadi enda berani iya nya laban empai nemu utai ke pedih enggau utai ke tusah. Ukai nya kala pedih. Te enggau bumai medih bumai lain medih ngayau tu lain iya empai kala meda orang ngayau baka meh kitai tu. Pia deh ko sida iya tang bagi baik agi kitai nyudah tuai agi runding enda baka unggal kalong. Pia deh ko sida iya, iya nya bangat agi nembiak. Eeh nyadi kenu ko tak pajak ke aja meh bejalai. Nyo ngambi ke enda entu balat enda ngenang pejalai sida iya. Sebelah rantau jalai nibuh kenang kitai laban nadai utai ke ngachau semua deh. Nadai burung nadai semua tak lurus aja pejalai sida tu. Diatu kitai ngenang menua ke dituju sida iya. Iya menyau. Udah bisi bebulan-bulan betarang-tarang kenu ko sida tu bejalai dia sida lalu rembus ngagai menua munsuh. Nyadi temu laban kin tadi endang menua sida iya ngalih sepiak endang sigi munsuh. Sida bisi tepeda ke bekau-bekau orang. Nyadi ketuai sida tu kenu ko cherita lalu madah nyadi tu udah datai ba menua munsuh kitai tu. Kitai enda tau enda bejimat. Iya ke temu aku pama ngalih kitu endang sigi munsuh tusi sida ke ini suba. Pia deh ko. Ketuai sida iya ka penda nyebut nyaru, nyaru ga ketuai agi sida bala sida nyaru sida buya sida andan. Kenu ko nyadi anang tu bejalai balat da ragak kitai. Pejalai-pejalai pending ke laban kitai enda nemu angka tak bisi orang mansang ngagai ngagai menua tu. Kitai enda nemu dek benda bekau re tu. Endang semampai bisi. Pia dek ko nyaru nyadi belubah aja. Nyo amat belubah sida iya. Tak enda lama udah nya amat bisi rumah orang. Ukai semina bekau aja. Tu sida nya udah ninga nyawa orang bisi chapuh. Nyadi maya nya sida tu ka nengkilun ke rumah nya nganti maya ke chukup endur sida ngabas utai kin nemu sida tu reti ngabas pengerapit rumah ngabas kuta orang nemu reti uhh tak enti sida iya hari malam nemu reti utai ke belalai deh taja pa sida tu bela orang ke nembiak magang biak meh nya tang nadai baka kalung ke biak meh nyadi kenu ko maya nya. Sida tu bisi ngelima enam iko ngabas kin. Angka takut kediri. Ti nitih ke enda tau ngemayuh nya ngabas pengerapit kuta orang deh. Laban enti kitai mayuh pedih enda ka belalai jampat temu orang. Tang sida tu mayuh bisi lima enam iko kenu ko nya. Nyo tak dabas sida kin peda rumah tak umbas iya pemanyai. Apu. Pia deh ko. Bala sida tu laban bala nembiak magang deh. Tang tuai ari Kalong pia. Pama rumah tu. Jelan iya panjai tu. Kada tu alah kitai deh. Pia deh ko. Sida iya tadi uji tak begulai enggau orang ketuai ngayau. Nya ngai enda ke nembiak magang-magang. Baik orang ketuai, orang ketuai rumah situ sigi enggai ngayau laban ngasai ke penyamai diri suba. Nyadi ka idup nyamai ku nya tang nembiak laban enggai alah ari rumah sida awan. Nya kebuah iya. Nembiak rebak baru jampat gi. Kenu ko orang ketuai nadai pen enda kiruh udah nyamai idup nyamai bumai nadai utai ngachau kepa ka ngayau agi. Nyo nama deh kenu ko cherita. Udah sida ngabas pengerapit rumah, sida lalu pulai ngagai endur sida iya ke ngaga langkau pemansuh. Langkau pemansuh meh nya sida tu kada nemu reti ti ke langkau pemansuh. Tang ko kitai langkau pemansuh laban sida ngetu dia nganti endur ngalahka rumah. Ngetu sida dia kenu ko cherita ba langkau pemansuh nganti maya ke chukup dini hari endur sida iya ka ngalah ke rumah. Utai ke pekenya temu sida iya kala sida tu ninga orang ke becherita ni maya ke patut nemu sida iya. Tang lebuh maya sida iya ke mansang ngagai rumah betul meh maya nya. Endang sigi maya ke patut. Dia meh sida iya agi bisi ninga orang ke bekedumu. Nyadi orang ke bekedumu dinga sida iya nya endang orang ke jaga mua kuta enda tinduk. Apu. Pama orang ditu pia deka sida iya. Maya ditu empai tinduk bekeni ku kitai ka ngalahka rumah nya. Pia deh ko. Sida nya tadi deh bala sida Kalong ukai ukai Kalong ke tuai tu. Nyadi nama deh tak ninga utai baka nya. Dia meh sida tak majak nyubok semak semak kenu ko tak diperati ke sida iya amat bisi orang nyaga kuta. Ukai tak dua tiga iko. Nyadi orang nya iya ke nyaga kuta amat enda tinduk. Enda nemu nama kebuah amat nakal sida tu. Sigi enda ngerakal orang tu bejaga. Kenu ko dia meh sida iya tadi meda orang nya enda tinduk lalu mansang kia. Berani ati bala nembiak tu. Nembiak magang-magang nya. Tak mansang sida ngagai mua kuta kia. Ooh sida iya lalu enda ngadang ga orang ke jaga tembu berandau tedemal sida iya peda bisi rebah siko laban bala sida nya tadi. Nyadi hari maya tu nyu udah ka nyu ka pagi laban sida ke lama ninga orang nya ke berandau tadi enda tingat ke hari sida iya nyu ka pagi. Orang ke jaga kuta nya udah ka pulai ke rumah ka niki ke rumah. Nyadi sida nyu laun tang maya nya sida iya udah munuh siko orang ke jaga kuta nya. Kenu ko cherita dia meh bala ke bukai nya tadi lalu manjung madah ke munsuh ngangau ke tuai rumah sida iya. Enggau panjung-panjung madah ke tuai rumah Garung. Munsuh, munsuh pia deh ko padah ke unggal tu rumah Garung. Pia deh ko sida ke jaga. Madah ke tadi. Enggau panjung-panjung nya ngas sida ke bukai rari deh madah ke munsuh. Nyadi sida tu tadi lalu ninga orang udah begau nganti ba tengah laman enda niki ke rumah. Nya meh laban nembiak enti bisi orang tuai enggau sida niki sida tu niki ke rumah kin deh tang laban ke nembiak. Sida lalu ngetan ba tengah laman siku udah dengah sida dia tadi iya ke jaga kuta. Bisi ngempat lima iko, bisi ngempat iko iya ke niki ke atas. Mayuh deh orang jaga kuta tu. Nah sida lalu nanam diri dia ba tengah laman nganti orang nya ke nurun. Nyadi tak enda lama peda tak beribut. Orang ke ari rumah tak nurun magang-magang. Sida enda niki pia mega laban ari ke nyau kerebak tawas. Orang ke indu udah besedia ke selegi nibung. Enti sida niki sigi nanjak orang nya ai pen bepanduk ke ai orang ke rumah kena nanjak sida tak sida pintar enda niki. Engka sida nemu ti ke nya tak ba tengah laman aja. Nyadi orang ke rumpas, orang ke regas lalu nurun ke baruh. Kenu ko. Tang laban sida din nya. Tak belaban sida iya dia nama deh tak kasak kurang amat sida iya. Kenu ko cherita sida iya laban ke tulang enda biak regas meh sida tu. Tang nya ukai regas pandai bepantap laban ke enda kala enggau orang bepantap. Mayuh sida iya rebah. Kenu ko nya. Nyadi. Sepi utai kena alah dia meh sida iya tak enda padah tak ngemai lari nya ukai enda padah lari salah tu enda alah pia deh ko nya nyadi laban iya pasal lari anang biak anang ngelaban sigi laju. Kenu ko tak lari meh sida iya tadi bala sida mayuh udah mati laban munsuh ba rumah nya. Orang ke ba rumah nya ka siko aja rebah terubah sida niki kuta tadi masuk ngagai mua kuta. Siko nya aja ulih orang bukai nyerari ke rumah tang bala sida iya bisi mayuh mati dia. Nyadi bala ke lari, lari. Laban sida munsuh tu kenu ko tak enda ngagai sida ke lari nyin laban temu takut munsuh nya. Nya iya lari. Enda iya mansang agi deh. Tu udah meda bala sida nyau betegaring. Pia deh ko tuai rumah garu kenu ko. Nyadi tuai rumah garu tu tadi kenu ko cherita iya ke bepantap ngura dia mayuh dengah tuai rumah garu tu laban iya endang sigi orang ketegal kering ba menua nya. Nyadi leka kitai dulu sida tuai rumah garu tu ke udah mayuh bulih munsuh ba rumah dia. Diatu kitai nyau ngenang bala sida ke ngerari kediri tadi. Rari sida iya beperening, perening pangan diri. Peda mayuh amat bala sida iya tinggal. Nyadi kepuas beperening sida iya ngiga kalong. Peda tak nadai da peda kalong. Apu mati meh kalong tu deh. Pia ku bala sida iya ke agi idup enta deh. Enda nemu kati ku enggau. Iya ga enda alah tan debai rari. Nadai nya peda rari, nadai enggau kitai rari. Angka nya meh laban iya ke berani, iya ketegal, iya ke rumpas regas nyadi ngira diri ulih ngelaban orang tang iya enda nemu diri empu agi nembiak tulang nya amat tegal kitai nembiak nadai akal. Dini enda kedengah orang deh pia deh ko bala sida iya. Bah bekeni mutai ka padah kitai pulai tu ila. Kitai tu ngayau tang enda mujur. Nyu kitai ke mayuh mati laban orang. Pia deh ko bala sida iya. Nyoh nyadi sida tu lalu pulai enda mujur sida iya. Iya ke rebah laban sida iya ba mua kuta pan enda ulih bai pala laban sida iya alah ari orang nyu rari. Utai ke siti utai ke bangat dek kenangi sida dek sayau sida iya kalong ku jaku besaup ka nyaga tang kalong enda ulih jaga nyau nadai enggau sida iya pulai. Uhh nyadi pajak sida iya pulai sebelah rantau jalai tak enggai badu badu sida tu ingat ke kalong. Kasih amat meh aya tuai rumah Bundong enggau ibu Liching. Iya ga nya anak ke disayau ke seduai iya. Nya ga mati laban munsuh tinggal din. Hah isa enda ulih enggau kitai lari ga tadi. Pia deh ko bala sida ke agi idup nya. Tang kati ku enggau enda menemu nulung enda nemu mantu udah ke nya nadai alai jaga. Kitai pun enda tetulung kitai empu. Pia deh ko. Sida pulai aja meh udah nasib meh nya. Ila meh madah ke seduai enggau manah kitai. Pia deh ko bala sida iya nyadi leka ke dulu sida tu ke pulai enggau ai mata meh pulai laban nadai utai kulih anang ka bulih utai bala sida iya mayuh tinggal. Diatu kitai nyu ngenang orang ke daleh sida nya ka daleh sida derumah. Nyau tebalit tu, ku jaku sida ka nyerang rumah tu sekali sida iya ke alah ari orang uhh mayuh mati dia. Nyadi sida tu kenu ku cherita tak begumpul ke bangkai iya ke udah bisi rebah laban sida dia. Nyadi te enda mukai-mukai tuai rumah garu tu tadi. Tak tepeda ke siko nembiak. Bisi telih nya tadi. Angka telih ba kaki. Enda entu ulih bejalai kini. Nemu nya ba patung kini. Tang bisi telih kenu ko. Enda ulih bejalai nyadi iya nya tadi. Lalu rebah tisi nya agi idup. Nembiak nya gamal ne sigat amat dipeda. Nyadi iya nya ke agi nembiak amat. Dia meh kalung tuai rumah garu tu tadi lalu ngambi iya ke agi idup nya. Neh bisi siku agi idup. Tang tu baka ke nembiak amat tu nadai ngawa. Tu tau tangkap aku didup ka aku tu. Nyadi ngambi ke bisi dikenang bala anak kedudi hari pia lusa. Ngambi ke bisi dipeda kitai serumah tu anang munuh iya. Tangkap tu tupi kulun iya meh udah besai dasuh kereja ila. Diatu agi awak ke laban tu agi telih agi merinsa. Ibun tu ibun ibun aku tu. Pia deka tu rumah garu enda aku munuh tu. Nyadi pala enda ngemai mayuh aku. Kira meniga igi tu aja gumpul aku ke bukai ngan kita laban aku tu udah bulih ulun. Pia deka tuai rumah garu au nasib enda kalong nya enda mati tangkap sida iya. Ukai tangkap nama nya enda dapat udah telih au ba patung telih. Kenu ko nyadi lalu debai tuai rumah garu de perubat tuai rumah garu patung kenu ko maya ke merubat nya maya makai beri makai ngirup ngambi nya jampat agi suman guai ke bisi orang dasuh. Nya ko uhh nama deh nyu bisi setarang udah iya ke merubat patung. Tudah kalung nya tadi nyu gerai nyadi udah gerai semua da peda iya nya baru iya ngurung. Kalung nya ba endur baka ke ngurung uduk. Digaga ke ba terutu atap tang meh bisi datap iya nyadi kalung asuh iya diau dia. Kenu ko ukai tak diau dia bekenya aja nya. Ditanchang iya kaki ukai ditanchang pesapit ke enggai ke nya rari. Nyadi duko semua sigi natau semak nya kaki nya rapit tanchang enggai ke rari. Ukai ukai tanchang dikepit nya ulih bejalai tanchang kena ngetan ke iya deh. Tak sangkal nya digaga endang sigi tegap nadai ulih buka buka ari dalam nya. Nya kebuah kalung tu enda ulih ngelepas kediri. Kenu ko bisi mati ka rari tang iya agi nembiak bekeni ko runding ka ngerari kediri empu ari sangkal ke ngerapit nya. Nadai runding. Uji kita ngasai ke anak kita agi mit baka nya. Enda eh. Tulih ke runding. Ka ngerari kediri. Enti nadai antu nulung eh. Enda pia ke kita. Tang kalung tu kenu ko cherita tak diau dia. Nyo nama deh kalung tu ke nyadi ke ulun sida macam-macam pengawa dasuh udah ke gerai. Nyadi sida pia mega nanya ke nama. Sapa nama dik, sapa nama apai dik, pia nih ko. Da padah Kalung tu manah. Nama aku Kalung, nama apai aku Bundung, nama indai aku Liching. Pia deh ko iya, sebut magang. Uhh nyadi orang dia kenu ko cherita tuai rumah Garu enggai meri iya makai chukup-chukup. Taja pe ka bulun ke nya diatu laban iya udah gerai ari telih deh. Laban enggai ke kalung tu kelalu kering lagi laban rangkal nya udah chukup besai rangkal nya. Aa nya kebuah enggai meri chukup makai awak ke umbas-umbas kena iya idup aja nyau kurus pendiau iya. Nyadi dasuh kereja pun nya aja. Enti meri ti chukup nyau ngelaban lagi laban rangkal nya kering. Aa nya kebuah sida iya enggai meri nya chukup makai. Kenu ko baka ke ka diperinsa nya. Laban ke kereja bendar dasuh orang nya pen maya ke kereja dijaga orang iya ukai tak kediri ngereja dasuh sida ku ulun kitai nemu ulun nama nama pengawa dijaga ukai orang penyaga ukai tak sebarang tak bebai ke sangkuh bebai ke duko orang nyaga. Nyadi udah badu kereja simpan orang dalam sangkal nya baru beri orang makai chukup chukup kenyang aja ukai te ngasuh iya kenyang nal kira iya baka ngudah ke iya deh. Nyadi pia mega ngirup ai semua endang diberi asal bisi aja enggai kena dapat dasuh kereja ari siti kenyang aja ku nya uhh ukai te sampai kenyang. Nyadi nyu lama kelama diau dia kalung nyu majak kurus. Kenu ko cherita. Nyu kurus-kurus kalung nyu enda dapat pendiau iya. Iya ke diau dia deh lama. Nyadi sida tuai rumah garu tu lama enda nurun ngayau udah sida ke nangkap Kalung nya suba. Nadai mindah sida. Enda nemu. Iya selalu iya sida tu meh orang kena ngetu mindah kin kitu, ngayau kin kitu. Pia deh ko cherita tu nya. Nyadi laban ke lama enda nurun ngayau laban nya udah bisi ulun. Nyadi sida tu kira ka ngetu meh dalam menua tiga taun tu. Engka nya baka nya ko runding. Kalung tu enti sida iya bejaku nadai nangi kalung sida iya. Laban kalung tu ke agi nembiak. Nyadi diatu kenu ko cherita umur kalung udah bisi manggai ngagai 18 pia. Udah berapa taun nya? Ari 14 suba tu nyu manggai 18. Nyadi kalung nya amat iya umur nya udah tuai tang pendiau iya diatu kira nyu baka ke jai ge ari umur ke 14 taun suba. Peda kita laban iya enda entu diberi orang pemakai. Nyadi leka kitai dulu ngenang kalung ke diau begulai enggau iya ke ditangkap sida tuai rumah garu din. Diatu kitai nyu ngenang bala sida tu ke pulai ngayau suba ke engka ke ngerari kediri. Datai sida derumah kenu ko cherita. Sida tak enggau sabak-sabak niki. Jauh ka manjung ngempa ke rumah. Nyadi bala ke derumah udah nemu magang orang ke ari rumah Jilum niki kia nyau enggau sabak-sabak ga bala sida iya. Orang ke ari rumah Ugap pan bekenya mega niki ke rumah nyau enggau sabak-sabak mansang suba mayuh endar pulai nadai mayuh. Nyadi nya mega sida ke ari rumah Bundong. Tak berapa iko aja meh iya ke bisi mulai kediri. Nyadi penusah tuai rumah Bundong tu endang berengkah ari iya ke udah nemu anak iya nya ke nyau suba. Iya enda ngumbai anak nya enggau orang ngayau kini enda enda lubah iya nyangka kiya tang meh anak iya tu sigi nyau meh. Tang arap ke nya enggau orang ngayau laban meda duku ilang iya enggau sirat iya nadai. Nya meh ngarap ke nya enggau orang ngayau tang meh sekali. Bala ke ngayau suba bisi pulai magang nadai meda kalung enggau sida nya pulai. Nya baru iya nyabak amat amat nanya. Haa. Nyadi orang nya madah manah, madah terus terang. Amat pia dek ku sida nyaru amat bisi enggau kami. Dulu ari kami nyadi ka ngasuh iya pulai ngan nyadi meda iya ke nyau keran amat ka enggau. Nyadi nebai kami aja. Tang nya meh, ku jaku kami tu besemaya nyaga iya. Nyadi kami empu pun enda alah jaga, nyadi kita meda bala kitai ukai semina kalung aja mayuh tinggal din laban munsuh. Nyadi pia mega orang ke rumah Ugap mayuh tinggal, orang rumah Jilum mayuh ga tinggal. Nyadi tu aja meh kami ke ulih ngerari kediri. Kami puah meh ngiga kalung. Ngemai nya lari tama nasib nadai mati meh nya laban munsuh din. Pia deh ko sida nya baru apai enggau indai nyau rauh rauh nyabak neh. Sigi enda bula sangka aku suba. Pia deh ko Liching tadi sigi enggau orang ngayau iya. Ai manak nya di di enda nemu diri empu ke empai chukup umur empai telaban ke munsuh enda nemu akal enggai enda enggau orang. Pia deh ko sabak. Tudah liching ukai nya ulih sabak ke baka nya. Utai udah nyadi. Nyadi sida ke bukai ngaum umas nya ibo nadai alah kenang meh nya. Laban nya deh meda pemayuh kitai tu mayuh tinggal din. Pama pemanyai rumah munsuh nya suba. Iya deh ku sida iya. Nyadi kami enggau bendar amat meka nguji. Ka siko aja asai ulih dengah bala kami iya ke jaga kuta nya. Udah nya orang nyu nyerebu ari rumah nyin. Kami lalu derap orang ba tengah laman. Eh. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita pisit apai kalung nya nanya sida ke enggau kita meda kalung nya dipantap orang. Kita meda orang udah munuh iya, mumpung pala iya. Tauka udah numbuk enggau sangkuh. Pia deh ko tanya Bunung ne enggai enda nemu rentak deh. Nadai kami meda aya. Pia deh ko orang bukai. Enda kami meda. Tang meda iya ke nadai enggau kami pulai. Kira baka ulih orang meh nya enggai enda nemu madah kedai agi. Pia deh ko Bunung enti baka nya. Arap ke. Angat kalung nya bisi petara ngelila, bisi antu nemu, bisi orang nyaga. Pia deh ko iya. Nyadi iya lalu ngemai bini iya laban sida nya enda meda kalung nya ke ditumbuk orang enggau sangkuh deh. Ngicha ke iya meh nya. Pia deh ko. Lalu miring seduai iya. Miring kenu ko cherita ngangau ka utai ke endang kangau ke orang kelia meh kitai diatu nadai kitai ngangau kitai nya agi. Orang kelia enda sigi munyi iya ngangau ke petara aki, petara ini, petara apai, petara indai. Nya minta tulung pandung sida iya minta jaga minta sida nyaga ngemata ke anak sida ke nama Kalong. Iya ke enggau orang ngayau laban nya kena nemu utai ngagai menua munsuh. Tulung meh kami tu saup kasih ke kami endua melaki bini ukai nya bisi orang bukai ke siko nya aja anak ke dikandal. Pia deh ko tuai rumah Bundung nya tadi besampi kediri empu. Kenu ko nyadi orang bukai enda enda besampi tang enggau ngintu bedara dia nyadi nadai alah sampi pamai ngayau nadai pulai mati meh nya. Pia deh ko orang nya tang iya enda bulih ke nya. Majak besampi lalu nerus enggau piring inya tadi. Nyadi peninga au cherita Kalong ba tusun kedua ka penda leka ka aku ditu ga udah ga jam nya kitai nya. Nyadi tusun ketiga. Dinga kitai baru ba maya ke ka datai. Nyadi arap ke bisi hari baru tengah hari legi. Nyadi pegila hari dua endang sigi madah, madah tumu aku. Anak au nadai aku hari sema bisi angka mak malam nyadi pagi endang nadai hari ku au. Enti ku nadai datai mak ke pukul tujuh pukul lapan pia endang sigi nadai hari. Tang enti ku bisi hari nya meh maya aku becerita laban pegila aku bisi pengawa di luar. Au nyadi nya aja meri besai terima kasih ngagai bala kita ke duduk ba ruai arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa kita Tuhan merekat kitai semua.